O mam fach. Meddyliwch cyn agor eich cege. Shwmae, Enfys ydw i, mam i ddau o fechgyn hapus, Trefor sy'n bump, Moc sy'n ddwy. Fel mam, mae un peth yn mynd reit o dan 'y ngroen i. Nage, nid y mess sy'n dod wrth ddysgu bois bach i fynd i'r toilet yn sefyll lan, ond disgwyliade a beirniadaeth cymdeithas. Pobl yn agor eu cegau ac yn dweud pethau neu'n holi cwestiynau ansensitif am ein sefyllfaoedd personol heb feddwl. Ysgrifennais y gerdd hon ar ôl geni Moc, babi bach iach perffeth. Ond yn lle llongyfarch neu holi sut oeddwn i a'r babi, derbyniais, ar sawl achlysur, sylwadau a chwestiynau di-feddwl. Yn anffodus, yn ddiarwybod i ni efallai, rydyn ni fel cymdeithas yn gosod disgwyliadau ar ben disgwyliadau i ferched ifanc ac mae'n hollol annheg. A dyma'r gerdd. Ca dy geg! Ti'n caru to? O sboner! Mae well ti setlo lawr. Mae eisiau partner teidi, ti'n bwrw mlaen bach nawr. Chi symud miwn da'ch gilydd? Mae'n bryd chi briodi wir. Chi'n trial to am fabi? Pidwch gadael un rhy hir. Mae Tref yn haeddu cwmni. Wel, clatsiwch bant go gloi. Ti'n disgwyl? Faint yw Trefor? Ww, gap bach neis, na'r boi. Bachgen! O, na dreni. Bydd rhaid chi drial to. Croten fach tro nesa. Sylwade tro ar ôl tro ond bodlon a chysurus oedd hi da'm mechgyn i. So stopiwch holi bobl pryd chi'n cael rhif tri. Rholl holi, disgwyliade, cwestiyne, twp annheg. Meddylia ac ystyrie am bach cyn agor ceg. O fod wedi geni fy ail grwt bach, weithiau byddai pobl yn cydymdeimlo â fi yn hytrach na llongyfarch, yn cymryd yn ganiataol y bydden i'n hiraethu am gael merch. Ond y gwir amdani oedd, fy mod i dros fy mhen a 'nghlustiau mewn cariad â fy mabi bach. Ie, babi! Doedd y ffaith bod Moc yn fachgen ddim yn ei wneud yn llai nac yn fwy gwerthfawr na'i frawd. Wrth i'r bois dyfu, roedd y sylwadau'n parhau. Am fy nghyfnod mamolaeth, gofal plant, bwydo o'r fron, ac yn fwy diweddar, fy ngyrfa a fy mhwysau, i enwi ond rhai. Mae cymdeithas yn aml iawn yn gwybod mwy na'r fam, yn rhoi cyngor diangen ac yn beiriadu'n anfwriadol ac yn ddamweiniol. Ac mae dyfalu bod rhywun yn feichiog yn gêm dda. O, dyw hi ddim yn yfed heno. Mae'n feichiog, guaranteed. Neu, o, oedd golwg welw arni heddi. Mae siŵr o fod yn disgwyl. Dywedodd un fenyw wrtho i pan o'n i'n cario Trefor, O'n i'n gwbo bo ti'n disgwl pan welest ti ti ym mis Gorfennaf. O'dd golwg rwff iawn arno ti. Waw! Diolch! Roedd hi'n gwbo cyn fi felly. Er bod y math hyn o sylwade'n fy ngwylltio o hyd, wrth i fi aeddfedu a thyfu, rwy'n dysgu i'w hanwybyddu. Dwi 'di stopio gwrando. Felly, i ateb eich cwestiwn chi, ydych chi'n mynd i drio 'to am ferch fach? Yn syml, myndwch eich busnes. Ond os byddwn ni, trio am fabi byddwn ni, boed fachgen neu ferch.